Саха киһитэ былыр-былыргыттан бултаан-алтаан, аһаан айаҕын ииттэн олорбута. Аччык, сут кэмнэргэ хара тыа сүүрэрэ-көтөрө, кыыла, көмүс хатырыктааҕа эрэ саха норуотун өлөр өлүүттэн быыһаабыта. Ол курдук бултааһын уонна балыктааһын араас ньымалара өбүгэбит саҕаттан бу билиҥҥэ диэри умнуллубакка күннээҕи олоххо туттуллар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Балыктааһын биһиэхэ сахаларга күннээҕи олохпутугар баар суол, онон өбүгэлэрбит үгэстэрин симэлиппэккэ, бу күннэргэ Бүлүү куоратын баһылыгын бирииһигэр итиэннэ Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө муус анныгар балыктааһыҥҥа күрэхтэһии буолла. Бу курдук күөгүнү оонньотон ким төһө элбэх балыгы хаптарбытынан ол кыайыылаах буолан тахсар. Ахталиан диэн сиргэ балыктыыбыт. Сыалыһар, алыһар, кыһыл харах хабар. Нукутун бириэмэ тараан күчү. Туохха хабаҕатый? Чиэрбэ, кальмар. Дьиинэтин биэрэккэ чугас соҕус хабар, хааска өттүөр, алыһар. Уонна алыһарыҥ бииһингэ турбат, ону кэрийэ сылдьаҥҥын көрдүөххэ наада. Билигин булка да, балыктааһыҥҥа да дьахталлар эр дьону кытта тэҥҥэ сылдьар буоллулар. Ол курдук балыктааһын күрэҕэр Лариса Анисимова саамай улахан балыгы хаба туттаран көрөөччүлэри соһутта. Хайыҥыга даҕаны, кыһыҥҥыга даҕаны сайын спиннинг, азарт, наһаа балык хабар. Бу курдук быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар Бүлүү куоратын баһылыгын бирииһигэр хамаанданнан балыктааһын күрэҕэр Чинэкэ нэһилиэгин Бэргэн хамаандата маҥнайгы миэстэни ылла. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.